Ga ve leu chun Lamka khopi a na, taha market sunga gari kikhol lut jeng thei ahi tai e. Athupi mong mong te tuni nikho Lamka khopi Vishal Mall hoi na vet diu ahi. O, lai le Red Cross Road Junction ahi lai hi, Kholkim Bazar na. Ka kipah e, tun na ve pan tau ta. O, bon a vlog na ve chai dingin kan tem ve sopite ho. Khai le, Lamka khopi a dinga kineppi um tah Vishal Mart te hi na vet lha diu ahi, pha nam pha hem. Itabang nam, nom nam, ti chu i vet diu ahi tuni hi. Lai hin. Chunglama chite, chunglama, pasal. Upstairs. Changkanna khat aum in na, eiho gamsung jong. Gal le tol boi lheh jongle, hitia public place ti dam. Mipi ding gelna jal a dukan thupi tah hitobanga ahin hon doh hen loupi in, anei ho chunga kipa thu isei uve. 299 man e. 300 ahi. And Sir Frankie toh kei in, tuni hi ipi kan chon dam ti vang chu kihelou. Lai hin, 250 rate um in, 119 rate. Ave leu chun, kolvon. Lai hin 109 man um kit in. Oi, thim tho ve, 109 man dingin na. Keini hi macho ding kai hon pon, ka loipa khun summer dress 200 man ho gave te tia kahung hon e. Ai pi la khatvei hung kap chai ing katin na ve uvin lang. Chuvang pura ekdom Bihari ho a. Arong, arong jong ve leu chun pani puri jo ho a. Lai hin 99 rate um kit in na. Overall. Tahi chu Khasi chapang hon kia le kilom e. Ave vo, amu kha nailou hon. Von rate khun na, 179, 249 ti ho. Ipi dinga chiang khat kivat ahi dem na. Lai ho tuni a khat hung branded thim in. Star Kids um dan hi, Shahrukh Khan chapang kichen le Star Kids ti thei dan e. Ahin gave kit leu hen, 90 man, 79, lhom a lhom i gamsung ga dinga second hand ga choh jeng sanga na, chilai. Ang le 79 man namu diu ahi. Hiva hin, chapang sandal 99, 129 ti ho um in. New Bazar a kiti deh doh a na gachoh sanga lai shopping mall a nalut u le, mall a che jong nahi diu. Chule, von man lhom tah na choh thei u ahi. Khovang chu pura Bengali gollhang ho a ti mong mong. Lai hin 399 rate ho um in. Vang hi loose te a doh a chi bou. Lai hin kate 40 man e, kate 40% off dan e. Buy two get 40% off. Namu a, choh de. Lai a hoi la. Kei san jao na chu ka dei lou jong. T-shirt bang sao pan ding na. Um lou cho, sir. Um lou cho. Nal kei bou ve chi kamis chu pol dan. 600 man. Dan hi kok tapa nga lou a le dan hi che. 199 man. Chi nal ka sai. First na chu. Wow. Chi jeans color hi na. Chi jeans hi kei favorite hi. Ahivang ka kichoh jou pon, 999 na. Kei budget jong hi second hand 250 man ti ho bou na hi jin. Ahoi ta ve. Ka tao nga le 300 nang lhing pon. Chong ka dei e. Tiang vet da jeng ka te 1000 man ho vang. Kei level toh kitoh poi na. Line 500 man kisel kit in. Ha. Pan kuva che ju ho, Bihari hon na chen ho ko hi chon. Slim fit, straight, skinny. I like this kind of skinny fit. Tua hin kamis vang chu bai bai bol phot nge, second hand a hoi thei behseh. Aman vet nom em? 500 ahi. 500 in cho ngam diu em? He kati security form kikhai hile, Pu Thenlam a sa de khatvei beh. Ngal kit tai chu. 69 kum a na kisem doh bang jeng. Buy one get one free he lai la. Che hoi e che. Ulang jang boi in kichan na kilom in ta che. How much the price? 599. Ka dei na e. Na hung gu tui long thla la kilom e. Lai hin 200 man purse a um e. Ka te. ATM hao ho dingin kijen e. Lai hin moja ap thit then nom e, khat le la lungset sa. Sopite ho, ahoi e tiu te na, eiho gamsunga dingin. Tabang mini shopping mall hin hon doh peo. Sopiu anei ho chunga kipa thu isei uvin. Cho tulai a a di mong mong he banyan, 99 man. Kho man. Buy two, get one free. Ka chi vanga ima ka so jo de um pon. Shopping bag, air bag, school chapang bag. Kom ka gift ding, ka chanu ba tei teng kipe nante. Oi, 99 man dan e. First crop. Cho na cho leu biscuit na pe tha diu. Leisure shoes. Oi, a chitam ka loipa. Lai hi amun hi Rengkai ahin. Ti sei da ham, Sugnu langa i chi le. Victorious Farm pha masang na. Meisel veng pha masang. Ai, kate Shillong bol lang o, Khasi ho a de. Ipi, achung langa ipi um ha. Che, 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 ga en vak hiti. Steel wool, steel wool. Insung thil deu hoi thei e, table a ga pha ding ho. Hello guys, lai hi ka nunga neh thei um in na. Kiman ta a. Hi family pack ho, na kichoh in thei u. Buja, buji du ho dinga. Wholesale a na pe u hi mai thei hi. Buy five, gift at 99. Nga na choh le, 99. Oreo um lou ham. Dark Fantasy sandwich cream. Hi ka du chu kin. Manang kiman na ho lai 100 khat bou. Nom na sa na amun ha. Nom e. Amai mai na. Eiho gamsunga dinga na. Lamka level ta kitoh. Mo len pen. Hichi hi ne le figure hoi na hi tu tam. Dry fruit. Hichi hi ani rei lhu hat cho sir. 669. Dry fruits. Satan number hi di chen almond se. Ka hoi on lou vangin lai la hin kicheina dim chengin na room spray. Kila tong room spray na. Computer room a ding. Na le, a branded tho ve. Clubs for unisex. Unisex akiti na, numei pasal man khom thei. Ahin touna hoi tah tah um kit in na. Ka thul jeng. Lain Colin building a cheng ho. Life Heavy. Sek e. A powder koi ba ta lo jiu hi tia. Tenga don jiu hi na ta sa hoi hon. Tiger Gym a kichim hon. China cho le. One buy two free la kilom e guys. Aman vang kita pon na. Kei gym lover khat kahin, ka tahsa hoilou vangin. Lai um le bel jo na. Jong khat kiman deu dan e. Ngo sir. Chunglam cham ta lo. Cho di mong mong dai poi. Hanger choi ta. Hanger. Cho di hat lo pha na hanger cho ta ti he oi pu hen. Ka ti dal chi chapang ho na. Bu ta hon pe ding nang hen ho na. Ka du lo chu kei sakol ho vai vang ka du. Chi ka du chi ken. Kala chana jong ha. Biryani rice um lo ha. Khai biryani kisem te e chi lo ham. Koi jong biryani chi. Chicken chang. Biryani rice cho chi. Original an chang na. Gamdang a Tamil ho la chicken biryani ne ajo choi. Hinamo. Ai pi le. Dal du hon la sakol ha vai ho. Not for sales kiti kit na. Not for sale. So, mi mi dana. Imli tree. Oh. Chinese food kisem ji hon na. Vinegar ong mena lai a. Ka dei a khat vei ka chil dan. Net kisem ji de na. Lai a hi protein breakfast lang pang bread to ga me ding. Peanuts. Sap ten sei lo. Peanuts butter. Rem den sen la. Peanut butter ga ti te. Peanuts butter. Asim te nang. Peanuts butter. Rem den sei la peanut butter ga. Beauty butter ga. Wow, fancy mansi. Masala masti. So, adi ma ma om poi lai a Oreo biscuit tabang ka mu cha jeng tui pen ding. Kipa me hi pi lai chan chu ta ha. Oh, amun ina vet mai mai hin anop dan na. Lai a hin si a mi um jing tho ai. Keini cho jo de um lo underpant jeng jong. I dei um lo na. Ka ga standard lo vang a second hand khu. Ga cho a la jan mi thum man ho. Pura foreign ana Levi's, Puma ipi pi ham. Hi cho hoi a hi chen le. Niam hiu hiu jeng na. Lai hin cha om na. Dei om e cha om na. Aman vang hoi thei ho. Thi kha ke tui don na khon. Henge sopi te ho ipi jong le. Heo nom na sa na ve store chu. Nom chu na. Ha? Kipa be ve ve ji vo. Aban nang. Chong ni vet diu chu. Okay, bye bye. Hey, ka chi kha ta lo. Frank. Heo. Ba, ka upa he, kipa the jeng ka kimuto hon. Koi ta nung ha. Chi, heo na, ngo chibai ga bol ta. Ngo bai, chibai, chibai, chibai. Kai utu ma ga do khat bai. Pa me. Hello. Hello. Ipi ka cho ding e, hello tong bayar na kai ve kipa um ta in. Na fresh ta ding e ka camera chun. Nang te YouTube man na ve o. Sa che ham. Tui de sa tham chot. Che original Tata Gold Assam tea. Ale o hello. Ka battery jong low tan, ka loipa hoilang a che tam. Khat pa style. Sexy kita. Oh, bro, mang phao to. Oh. Soi pidi hi. Ka dei thei lou chu la black vala. Kei vom to. Chilai hi ground floor tai. First floor hi lai hi, guys. Kids wear, footwear, toys and game. Second floor. Tua hi ground floor a ka chi su hon kit de ta. Gala pat na hoi nam hoi hiam ina vet deu he. Mai la Sir Frankie Sontak, Amy Media. Wow, mihem tam tho ve mai mai poi kin chat sangin. Gamdang ta te thei te poi ho gamdang mai mai te poi na. Changkang di de ta ve. Ma kiji ho na sim thei a um ho ko na. Ground floor, second floor, ya kai. Be vo mi ma than la bang ni bang gal to la ya sum hau vang tam tho. Nga kol nu kun kham khat so bang. Sir. Chennai ka gel doh e. Bye bye. Tua outside lang na ve kit tau te o. Tuni nga dingin chan ta hen. Wow, wow. Asat dan polang ka potdoh chu ka den. This is Vishal, Kukiland, North Imphal. You like to drink something, sir? Sak. Vishal Mega Mart hin lai opposite na ti Thingpi Hotel um ahin na. Ola, ola. Vishal Mall a ka che hon, ka mu jo hon lou phat na lai a ha. Sir Frankie a dinga na. Vishal a kimu lou, lai a branded second hand kimu. Fit ne, fit ne, sir. Hoi e. Chong ga velau chun, nahung kichoh jeng thei jo. 100 200 ho a, man bai chan a pe jeng thei jo nei nu hin. Ga velau chun branded na, NF chi Japan sangkhol he khat dan a, MNF jeans kiti he. Japan te Tokyo te branded. Sir Frankie jong kihoisah thim tan, cameraman pa jong. Hoi e, hoi e. Kala chashma. Tua kipah tah mall sunga chu talou a, second hand chu. He o dukan a hi C16. Sir pan second hand a dei ta e. Chi to le. Na channel a kei jong ka lang khang ding hita. O, kipah me. O, kipah e, kipah e. Na chanu, na chanu mo? Hoi, behseh jeng e. Hi Kholkim Bazar ahin. Nong lut nu le second hand jat jat na mu jeng thei u. Ma hin no ahin mi phatah. Lai a second hand keng ko Lamka sunga lak mama jeng in. Tu chan a chul nai pon kum 5 kum 6 vel ahi tan. Ma velau chun cho bang branded cho. Store room a cho te la 2000 3000 beh sah diu hena. Ai pi le. Langkho New Bazar ahi tan na, nong lut thei u le. Chi beh ga kicho te kati vang ka sum in dai kit hen boi ta ve. Kai ti ti vang a zero budget kahi jeng jeng. Eight a. Ana lei chong, anga kum 12 ho se de bo. Pura Converse na de jong la kim ske guys. Converse fans koi koi nam bam na. Hoi na tu na. Sir pa hin kengkoh 23 tai na nei chu. Na. To 23 anei he. Lai Superstar hong hi branded dingin ka gingcha thim in na. Lai 300 400 a kicho jeng thei he. Wow, Vasti Lengnu kengkoh. Chan chu kan explore he tuni a dia chan chu ta han. Heno mangpha o. Chulai hin kengkoh hoi tah tah. Nu Kholkim Bazar area sung hin um kit in. Ga velau chun lai a thah sanga hoi jo. Thah sanga hoi jo. Cho bang kengkoh. Len tah tah na mu diu. Aji jio me na. Ini keng neo to. Size len thei vang le. Ha, heno ipi nati? Wow, kipah ta ve ka subscriber ho dan he heno jong ha. Nang dukan a thupi e heno. Ginchat sangin. Hoi langa pat nong to. Imphal langa pat. Ani au pen mo. Wai pu ngai no khat vei a. No, no lung. Na bol thei e, nong jam doh lai dukan na bol thei e, Pathen nompi jeng e o. Hin hin te bol jeng lou le. Ju le sa ju sa nga mo. Ma velau chun lai nong fresh thet thet na um kit in. Tuni kho hi macha vang ka cho jo han lou ding. Loi pa he to hitia ha old Lamka explore kan bol han he second hand store ho. Tuni nga dukan thum ham bou kan kap mane. Numei ho a di jong, pasal ho a di jong. Sir, color tabang han choice. Na la na chong kho. Ya size ding thei lou. Ka keng size sa gwal de se na. Oh, yenge la ka battery jong bei ko tai na. Sang chu pha thong na lai. Bai thu. Nang na te ye choi na. Hoi ang hoi chu la ori ya. Heno ala o. Ole, ole. Kipah behseh. Ole. Ole, ole nu. Lai sung han yau cham kiti len kia ya ho. 100 store ang nom kit. JP ana dei khat jong um lou de. Ko la angen. A kom la ho cargo ho vang neo khat hoi. talou ham. Lai hin, hung o lang khat vei. Nadam dam na mo nute ho. Chibai ga bol u te. Na dukan hi pasal a ham numei a ham he o. Numei a le, pasal a le. Oh, oh. Hoi mama e. Unisex. Ne thim dam sopite ho unisex ti numei pasal a. Mix. Peng chung ve te khat vei a pol kho. Langa hung ve o khat. Wow, na le. Pakka. Tua chu tuni nga dinga kaloipa toh ama kengkoh ding kahol hon na sopite ho lai ga ve vo bazar sunga gari a kikhoi hi ngon ne thupi mong mong tai. Lai le Red Cross Road Junction na. Asah lang hi, Red Cross Road na. Ang Kholkim bazar he. Kipa e, ave jouse chunga kipa thu kan sei o.